Ah, jetzt geh weiter, was tust denn du noch? Mir hätten schon längst unterwegs sei sollen. Jetzt kommen wir wieder zu spät. Ich hab noch keine Handtaschen und ich weiß nicht, was ich für eine nehmen soll. Schau mal her, die da, die passt farblich überhaupt nicht zur Hosen. Und die zwei, die beißen sich mit der Blusen. Keine Ahnung, was meinst denn du? Hallo, wir gehen nur ins Kino. Ich weiß nicht, für was man da jetzt unbedingt eine Handtaschen braucht. Ja, also, ach, dann nimm ich die. Ja. Gell? Warte mal. Kannst du da noch mein Handy einstecken? Und mein Geldbeutel. Und mein Brill. So. Hast du noch Taschentücher dabei? Eh klar. Also, für was brauchen Sie Handtaschen, ha? Ja. Jetzt geh weiter. Ja. Das is so klar. Wann geht der Föhn kaputt? Am Samstag auf die Nacht, wenn du dich zum Fortgehen herrichst. Boah, das gibt's doch net, oder? Ja, da kann man jetzt jammern und im Fraß fallen, oder man lässt sich was einfallen und wird kreativ. Bist bereit? Ich weiß jetzt auch nicht, ob das so eine gute Idee ist. Geh, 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 geh. So, Schutzbrille aufsetzen. So, los geht's. Achtung! Und, wie schaut's aus? Bist so weit? Ja, schon. Aber irgendwie, weiß jetzt auch nicht. Okay. Schaut doch schnittig aus. Jetzt weiß ich nur nicht, wie ich die so ins Auto reinbring. Ja, ja. Jetzt probier. Ja, sag einmal, was hat er denn? Der wird schon wieder. Ja, aber der hat grad nur einen Pinsel weggelegt und schon ist er da geflaggt. Ja, das kriegen wir schon wieder. Der hat nur einen LKS-Mangel. LKS-Mangel? Ja, hoffentlich ist das nichts Schlimmes. Soll ich schnell in die Apotheken gehen und was holen? Nein, nein, der Kollege ist schon unterwegs. Wo ist denn in die Apotheken? Wieso Apotheken? Nein, zum Metzger. Zum Metzger? Wieso was? Da bist ja. Du, her jetzt. Was? Und Sie meinen, das hilft? Ja, das werden Sie gleich sehen. LKS-Mangel. Hab ich überhaupt noch nie gehört. LKS-Mangel. Leberkässemmelmangel. Zieh da jetzt nicht zum Spaßen mit. Ja, und warum hast du dann grad eine mitgebracht, du Zipfel? Möchtest du, dass ich als Nächstes da lieg, oder was? Ja, wenn's pressiert hat, dann hab ich mir halt gedacht, dass... Ach, an nix hast du gedacht. Jetzt gehst du mal um und holst für jeden einmal zwei LKS. Ist das klar? Ja, ja, ist schon gut. Ob das klar ist? Ja, ich geh ja schon. Geht's wieder, ha? Jetzt mein ich, jetzt hätt ich mich fast gehabt. Ja, Wahnsinn. Knappe Geschichte. Boah. Ha. Aha, so, so. In der Autowerkstatt haben Sie gearbeitet. Auftragsannahme. Ja, genau. Ja, dann sind Sie ja zumindest schon mal den Kundenkontakt gewohnt, gell? Ja, ja, mit Leit kann ich schon umgehen. Also Freundlichkeit, Service, der Kunde ist König und so. Aha, König, genau. Ja, hallo! Ja, wir haben das Ding! Styropor gehört nicht in den Bauschutt! Die müssen Sie beim Kollegen abgeben, das hab ich Ihnen doch vorher schon gesagt! Und wenn ich's jetzt dann nicht hör, dann gibt's einen Platzverweis, haben wir uns! Ah, Sie sehen schon, mit Freundlichkeit kommen Sie beim Recycling nicht weit. Da brauchen Sie ein bestimmtes Auftreten, sonst gehen Sie hier gnadenlos unter. Praxistest. Ich komm jetzt in den Wertstoffhof und möcht mein Prospekt wegschmeißen. Das ist der Weichplastikcontainer, aber mir pressiert's. Deswegen möcht ich jetzt den da rein tun. Wie verhindern Sie das? Entschuldigung, aber... Erster Fehler. Niemals entschuldigen. Sie arbeiten hier, die anderen machen die Fehler. Okay, Verzeihung, aber es wäre sehr nett, wenn Sie... Ich seh schon, Sie sind überqualifiziert, sorry. Jetzt schicken S' mer gleich den nächsten einer. Also sagen S' einmal, ich bin von Haus aus ein freundlicher Mensch, gell? Aber um 9:30 war der Termin. Jetzt ist zehn nach halb. Ich möcht den Job schon gern haben, aber irgendwie müssen wir uns da an die Regeln halten. Wo kommen wir da hin? Was soll das jetzt? Ihr Arbeitsvertrag. Nur noch da herunten unterschreiben, dann haben S' den Job. Kugelschreiber. Willkommen im Team. Passt. Servus. Servus. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.